Acara ini disponsori oleh Pemirsa, pemerintah Kabupaten Karangasem masang 10.000 bendera merah putih selantang margi Kota Amlapura. Pemasangan bendera inucap ring sajeroning meriahang pikiling kemahardikan kaping 77 Republik Indonesia. Sekda Karangasem I Ketut Sedana Merta ngudarang, pemasangan dasan tali bendera merah putih wantah pinaka panglantur saking surat Kementerian Dalam Negeri Republik Indonesia. Antuk mikelingin kemahardikan kaping 77 malarapan masang 10 yuta bendera merah putih. Pemkab Karangasem raris masang 10.000 bendera merah putih alantarang margi Kota Amlapura. Pemasangan bendera merah putih kamargiang olih suang-suang OPD, BUMN saha BUMD sawewengkon Kabupaten Karangasem. Bendera merah putih kapasang ring margi-margi protokol Kota Amlapura. Pemasangan bendera merah putih puniki kalaksanayang ring sajeroning meriahang pikeling kemahardikan kaping 77 Republik Indonesia. Bendera merah putih inucap wantah sumbangan para aparatur sipil negara sane madue amongan ring Pemkab Karangasem. Pemasangannyane kamargiang olih suang-suang OPD anut ring genah sane sampun katetapang. Asapunika taler Kepala Badan Kesbangpolinmas I Wayan Sutapa ngwewehin, tios nglaksanayang pemasangan bendera merah putih olih OPD paiketan dane taler magiang bendera majeng krama ring Karangasem. Kaptiang bendera sane kabagiang inucap sida kapasang ring jero krama suang-suang. Bali Post nguningayang.